أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa ṣṣiyam-nwen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, الله أكبر. Ihi, ass-agi, بإذن الله تعالى, yal ass n letnayen, dduktur-nneɣ d-yusan, yal ass n letnayen, dduktur Saduq Maḥdis, ṭṭbib, daxel n ddersi kan n lɛica, ncallah nesfayda akk. بارك الله فيك, ṭṭbib, يعطيك الصحة. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen a lmumnin. A Ṛebbi, tebbet lɛeql-iw ar ddin ad iwafeq. Ǧɛel awal-iw d lfeṭṭa anda ddiɣ ad isewweq. Tawwurt ma yelli-tt weḥnin ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen a lmumnin. Ṣaḥa fṭurkum. Ya Ṛebbi, Remḍan lehna, ncallah. Ad t-nuẓum ussan-agi d-igran, ncallah, s lehna d ṣṣeḥḥa akk i lumma-agi iselmen i ddunit kamel, ncallah taɛala. Ihi a lmumnin, Ṛebbi lɛalamin iggul di Lqur'an Lkarim, yenna-d: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ṛebbi lɛalamin a lmumnin iggul ɣef tnefsit i yexleq. ونفس وما سواها, ixleq-itt, iqeɛɛed-itt, iḍbeɛ-itt, igerrez-itt. فألهمها فجورها وتقواها. Issken-as ayen lɛali d wayen n diri. Issken-as ayen ara tt-inefɛen d wayen ara tt-iḍurren. Issken-as leḥlal d leḥram. Mbeɛd a lmumnin yenna-k: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Win ara izekkin tanefsit-is, ad tt-yawi ɣer wayen lɛali, ad ixeddem leḥlal fell-is, ad s-yessečč ayen lɛali, winna yerbeḥ, yerbeḥ i ddunit, yerbeḥ i laxert. وقد خاب من دساها. Win ara igensen tanefsit-is, ad tt-yawi ɣer wayen n diri, ad s-yessečč ayen n diri, ad s-yessečč leḥram, winna a lmumnin yexṣer. I dagi a lmumnin, yenna-d Ṛebbi iggul s tnefsit, wala bu tanefsit a lmumnin, tanefsit n bnadem tkewwen, tesɛa tlata yeḥricen. Ikewwen-itt Ṛebbi lɛalamin من الجسم, الجسد, le corps. Le corps avec les organes. Aḥric wis sin d leɛqel, lɛaqel. Aḥric wis tlata d ṛṛuḥ. Ixleq Ṛebbi lɛalamin lmuhim tanefsit, tlata yeḥricen-agi. Yenna-d Ṛebbi: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yenna-k ur d-xliqeɣ ara lǧen akked lins akken ad yi-ɛebden. Idan a lmumnin, mukewwinat n nnefs-agi, الروح والجسم والعقل, ad ɛebden, ilaq ad wigini ad ɛebden Ṛebbi lɛalamin. I tlata lmukewwinat-agi ad ɛebden Ṛebbi lɛalamin. Dagi d-yenna di tsuret-agi, laya-agi: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Dagi a lmumnin, lmukewwinat tlata akk ad ɛebdent Ṛebbi lɛalamin. Lǧisem s lǧwariḥ ad iɛbed Ṛebbi lɛalamin. S tẓallit, ad iruḥ ar wayen lɛali, ad ixdem ayen lɛali. Ṛṛuḥ a lmumnin, amek ara d-iban ṛṛuḥ iɛbed Ṛebbi lɛalamin? Ṛṛuḥ a lmumnin d tamrayt n laxlaq-ines. Akk ṛṛusul a lmumnin, akk ttuceggɛen-d akken ad ẓḍen laxlaq di lmujtamaɛ. Iban laxlaq-nni d tamrayt, d acu i d tamrayt n ṛṛuḥ n bnadem? D laxlaq-ines. Amek ara d-tbin laxlaq-ines? Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam a lmumnin yenna-k: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ttuceggɛeɣ akken ad ẓḍeɣ laxlaq yellan ara yilin di lmujtamaɛ. U Ṛebbi lɛalamin a lmumnin yefka-d cchada fell-as, yenna-k: وإنك لعلى خلق عظيم. Meɛna a lmumnin Ṛebbi lɛalamin iqaren Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iqaren-it ila lmalayika, mačči ar nekni. Nekni incomparable par rapport à nous. Ṛebbi lɛalamin iqaren axlaq Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ar lmalayika. Idan axlaq Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ugar n axlaq lmalayika. وإنك لعلى خلق عظيم. Idan ṛṛuḥ ad iɛbed Ṛebbi lɛalamin, ad ifk tamrayt n laxlaq lḥasana. Ǧism linsan a lmumnin ad iɛbed Ṛebbi lɛalamin s lǧwariḥ-is. Lɛaql a lmumnin d win akk ay d ṛas lmal n tnefsit n bnadem. Lɛaql a lmumnin idel-it-id Lqur'an Lkarim akter n 70 iberdan i d-yudder lɛaql. Ṛebbi lɛalamin a lmumnin ikerrem amdan. ولقد كرمنا بني آدم. S wacu i t-ikerrem a lmumnin? S leɛqel. Yefka-yas leɛqel. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin a lmumnin, nkerrem bani Adam. Ṛebbi lɛalamin, lkaram-ines yudder-it-id: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Yudder-it fi surat Lɛalaq: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Karim a lmumnin, wagi isem min asmaء Llah lḥusna, yettak-d bla cceḥḥa. Wagi d Lkarim, Karim, isem-agi n Sidi Ṛebbi lɛalamin, yettak-as, yefka-yas i lɛebd bla cceḥḥa. Idan a lmumnin, Ṛebbi lɛalamin ikerrem bani Adam, ikerrem. Ikerrem-it s lɛaqel. Yefka-yas lɛaqel. Lɛaqel a lmumnin, amek ara nissin Sidi Ṛebbi lɛalamin? Ad nissin s lɛaqel, s lɛilm. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم بالعلم. Idan ad tissineḍ Ṛebbi s tmussni. Ad tissineḍ Ṛebbi s leɛqel-nni i k-d-yefka akkenni. Lɛaqel a lmumnin, i fi ɣ-ikerrem Ṛebbi lɛalamin, d yiwet lqewwa, وهي قوة حادة. D nnur n Sidi Ṛebbi lɛalamin a lmumnin i ɣ-d-yefka daxel n ṛṛuḥ-nneɣ, daxel n tnefsit-nneɣ, d winna i ɣ-yettqeyyiden. Le corps humain a lmumnin, il y a les organes. Les organes xeddmen akk ad d-fken ṭṭaqa, l'énergie. L'énergie-agi a lmumnin, lukan ulaḥedd leɛqel ara tt-iqeyyden ar wayen lɛali, ad nessexṣer. Ad nessexṣer. Xaṭer ṭṭabiɛa n bnadem a lmumnin ixleq-it Ṛebbi i usexṣer. D Ṛebbi i d-yennan: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ṭṭabiɛa n bnadem a lmumnin i usexṣer. Walakin amek i t-yebna Ṛebbi lɛalamin? Yebna-yas ṭṭabiɛa-nnes i usexṣer, walakin ixleq-as Ṛebbi lɛalamin lɛaqel, yeɛni lqewwa lɛaqila, ma yella yessexdem-itt mliḥ, iṛebba-tt mliḥ, ad iɣleb ṭṭabiɛa-nni n usexṣer, ad yuɣal d aselqem ara yesselqem. S lqudra n Sidi Ṛebbi lɛalamin, s wacu? S leɛqel-nni i k-yefka akkenni Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi d-yenna: وعلم آدم الأسماء كلها. S wacu i t-yesseɛlem? Yefka-yas leɛqel. Yefka-yas tamusni. وعلم آدم الأسماء كلها. Nnan-d lɛulama a lmumnin: لكل اسم علم. Lɛulum akk i d-yettbanen tura, d ayen i yesseḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin i Adem ɛalayhi ssalam. Ara d-yettban akk deg warraw-is tura, am la médecine, am l'astronomie, am la géologie, d ayen i yesteɛlem Ṛebbi lɛalamin. Si ccɣel n logiciel, imi newweḍ nekkni neqqar logiciel, netta أعلى من logiciel, yefka-yas Ṛebbi lɛalamin lɛilm i Adem ɛalayhi ssalam, ara d-yettban tura i lmumnin, i lɛibad, i warraw-is. Ya lmumnin, Ṛebbi lɛalamin yefka-yaɣ lɛaqel. Lɛaqel a lmumnin yefka-yas وظائف العقل. Ur t-yeǧǧi ara kan akka, yefka-yaɣ-id un organe, mais un organe ur tezmireḍ ara ad t-twaliḍ. Ad k-iniɣ a lɛebd, anda yella ufus-ik? Ad d-tiniḍ ata ufus-ik. Anda yella uqerruy-ik? Ata uqerruy-ik. Anda yella leɛqel-ik? Ruḥ ṭṭef-it-id anda yella. D lɣayb. Ala Ṛebbi i yeẓran amek i ixeddem. C'est un organe invisible. Idan lɛaqel a lmumnin yefka-yas Ṛebbi lwaḍaif. Yefka-yas Ṛebbi tamezwarut waḍifet ddakira, la mémoire. La mémoire-agi a lmumnin, lhadef i tt-yefka Ṛebbi lɛalamin, akken ad nettedkar Ṛebbi lɛalamin: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yefka-yak Ṛebbi ddakira ay amdan, ilaq ad tt-tesxedmeḍ akken i k-tt-id-yefka, ad tedkareḍ Ṛebbi lɛalamin. Wagi d lhadef. La deuxième fonction, c'est la pensée. D axemmem, ad tettxemmimeḍ, التفكير. Yefka-yaɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin a lmumnin, akken i ɣ-d-yefka Ṛebbi ddakira. Lukan ad s-iniɣ Allah ibarek i ccix-nneɣ, ay d-iɣer surat Lbaqara, amma mani tekcem i la mémoire-ines. La mémoire d lmuɛǧiza n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad iṭṭef les données daxel, ulac abuji. Agrud ad icfu ɣef yemma-s lmudda n 2 mois, 3 mois, mi yenregistré ṣṣifa n yemma-s, ad tuqmeḍ yemma-s gar 30, 40 tlawin, mi yewweḍ ɣer yemma-s ad yeḍfer yemma-s. L'image-ines, il est mémorisé. كذلك lmumin التفكير, yefka Ṛebbi lɛalamin وظيفة التفكير, la pensée. La pensée a lmumnin, i wacu i tt-yefka Ṛebbi lɛalamin? Akken ad nissin Ṛebbi lɛalamin tamezwarut. Wa tesqerdiceḍ timsal i keččini ay amdan, ad tḥelleḍ lmacakil-ik. Mais lhadaf amezwaru, ad tfekkireḍ, walakin deg wacu ad tfekkireḍ, ad tfekkireḍ deg wacu? Ad tfekkireḍ i lmexluqat n Ṛebbi lɛalamin. Ur tezmireḍ ara ad txemmimeḍ i Ṛebbi lɛalamin, amek yella, amek yettɛici, ur tezmireḍ ara, allaɣ-ik ur yewwiḍ ara ar wayagi. Ur tezmireḍ ara ad tweṣfeḍ akken i tweṣfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ur tezmireḍ ara ad tweṣfeḍ. Ṛebbi lɛalamin yesɛa ṣṣifat. Ṣṣifat الألوهية ur tezmireḍ ara ad tent-id-tweṣfeḍ. Yesɛa الأسماء الله الحسنى, lukan ad teẓreḍ lmeɛna-nsen, ad tmenniḍ ara akk ad yeḥbes yiles-ik deg-sen. Idan a lmumnin, lɛibada s leɛqel-nneɣ, s leɛqel ad tɛebdeḍ Ṛebbi lɛalamin. ما بين التفكير, ad tfekkireḍ di lmexluqat n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Asma ad tḍilleḍ i lmuɛǧiza n lmexluqat n Sidi Ṛebbi lɛalamin, din ad tissineḍ Ṛebbi lɛalamin. D acu d-yenna Ṛebbi lɛalamin? فلينظر الإنسان مم خلق. Wali amdan amek i ttuxelqeḍ. Asma ad teẓreḍ amek i ttuxelqeḍ, ad tissineḍ Ṛebbi lɛalamin, lqewwa n Sidi Ṛebbi lɛalamin. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Wali ay amdan lmakla-nni teṣṣeḍ akken ad truḥeḍ ar ṭṭabla, tufiḍ lemtel n seksu, a sidi, aksum, ad teččeḍ, ad terwuḍ, ǧǧeɣ kan ad k-id-truḥ lmakla. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Idan a lmumnin, yefka-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin ttefkir, ad nettfekkir akken ad nissin Ṛebbi lɛalamin. التفكير. Lwaḍifa tis tlata a lmumnin, c'est la conscience, الإدراك. Akken ad tettuqennɛeḍ. Asma ad txedmeḍ allaɣ-ik, ad tettuqennɛeḍ belli wagi d Ṛebbi lɛalamin بالقناعة، بالعلم. C'est la troisième fonction de l'esprit, c'est la conscience. Lqur'an Lkarim a lmumnin yudr-it-id les trois fonctions de l'esprit-agi, yudr-it-id Lqur'an Lkarim fi surat Ali Imran. Acu d-yenna Ṛebbi lɛalamin? وبعد بسم الله الرحمن الرحيم. Yenna-k: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، لآيات لأولي العقول. Yenna-k a win ixelqen igenwan d lqaɛa, ayen yettwaxelqen deg igenwan deg lqaɛa, a win ibeddlen ass akked yiḍ, ass d iṭij, d tafat, iḍ d ṭṭlam, d tiziri, ass ad t-id-itbeɛ yiḍ, iḍ ad t-id-itbeɛ wass, anwa wigini yeɛni i yettḥussun deg wayagi, d ayat-agi? هم أولو الألباب، أولو العقول, d nekkini, d keččini, d wagi, d wagi, ad nessexdem kan allaɣ-nneɣ. Anwa wigi أولو الألباب؟ الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. يذكر الله بالذاكرة, la première fonction de l'esprit. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. يتفكرون في خلق، لا يتفكرون في الله. Ur tezmireḍ ara ad tfekkreḍ di Sidi Ṛebbi lɛalamin. Leɛqel-inek meẓẓi. Impossible ad tawḍeḍ anda ad txemmeḍ Ṛebbi lɛalamin amek yella, amek ṣṣifa-ines, amek yettɛici. Xemmem kan ttefkir i lmexluqat-inu. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. C'est la deuxième fonction de l'esprit. التفكير, c'est la pensée. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. C'est la troisième fonction de l'esprit, c'est la conscience. Yettuqenneɛ umdan, yettuqenneɛ. Ṛebbi lɛalamin a lmumnin yudr-aɣ-id lɛaqel, yudder-d lwaḍifa-ines, idan lɛeql a lmumnin, lhadef-ines, لعبادة الله سبحانه وتعالى. Ma yella teffeɣ la fonction-ines, atan yezleg wallaɣ-ik ay amdan. Xaṭer lhadef i k-d-yefka Rebbi allaɣ-ik, akken ad tɛebdeḍ Rebbi, ad tissineḍ Rebbi, ad tissineḍ s la mémoire-inek, ad tissineḍ s la conscience-inek, ad tissineḍ s la pensée-inek, s tefkir-inek, bac ad yettuqenneɛ wul-ik, dinna atan yenqer leɛqel-ik, yewweḍ lmertaba n wakken i k-t-id-yefka Rebbi lɛalamin, n wakken i k-ikerrem. Mačči ur tettukerremeḍ ara. Idan a lmumnin, lɛeql yefka-yas Rebbi tlata lwaḍaif. Yefka-yas diɣen tikkelt les outils pédagogiques, أدوات العلم. Xaṭer leɛqel weḥd-s, ma ulac lemwaɛen ara yessexdam, ur ixeddem ara leɛqel-nni. Yefka Rebbi lɛalamin ssamɛ, ad tselleḍ. Yernu Rebbi lɛalamin dagi ur d-yudir ara l'organe, ameẓẓuɣ. Yuder-d nniɛma. Lbaṣer. Yuder-aɣ-d Rebbi lɛalamin lbaṣer, yuder-aɣ-d nniɛma. Mačči d lɛayn. Iruḥ direct ar nniɛma, bac akken ay amdan ad tcekkreḍ. Nniɛma d lbaṣer, akken a lmumnin d nniɛma n Sidi Rebbi lɛalamin lbaṣer. والأفئدة، والأفئدة, c'est des organes i yellan am wul. Tura découvrir a lmumnin ul d lɛeql, lakk d lmux. C'est un organe, mais le fonctionnement, amek i ixeddem lɛeql, les organes-agi, ala Rebbi i yeẓran. Idan Rebbi lɛalamin ixleq-aɣ السمع والبصر والأبصار والأفئدة. D Rebbi i d-yennan a lmumnin: الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Yenna-k Rebbi lɛalamin, ssufɣeɣ-ken-id di tɛebbaḍ n yemma-twen ur tessinem ara walu. Zéro. وجعل لكم السمع. Fkiɣ-awen-in timeslawt ad tsellem. Ssamɛ a lmumnin ixdem-it mufrad. والأبصار، الأبصار جمع. Yernu nesɛa sin imeẓẓuɣen, nesɛa sin wallen, snat wallen. Amek armi ssamɛ yexdem-it mufrad, الأبصار yexdem-it ǧemɛ? Deg-s ḥikma. الأبصار a lmumnin ad tettwaliḍ s wallen-ik, ad tettwaliḍ s leɛqel-ik, ad tettwaliḍ s wul-ik. إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. القلب يرى، ul yettwali, lɛeql yettwali, allen ttwalint, walakin awali n wul mačči kif kif. Yenna Rebbi lɛalamin a lmumnin yefka-yaɣ أدوات العقل. Umbeɛd a lmumnin yenna-d ihi, أدوات العقل-agi i wen-fkiɣ akka, راكم مسؤولين عليها. Vous êtes responsables. Fkiɣ-awen-id نعمة البصر. Fkiɣ-awen-id نعمة السمع. Fkiɣ-awen-id الأفئدة. Vous êtes responsables. Rebbi d-yennan: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Aql-aɣ akk a lmumnin responsables. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ya lmumnin, Allah subḥanahu wa taɛala yefka-yaɣ lɛaqel, yefka-yaɣ adawat lɛilm, adawat lɛaqel, yerra-yaɣ lmes'ulin fell-as. Xaṭer lmumnin, niɛmat lbaṣer, yefka-yak Rebbi lbaṣer, yefka-yak Rebbi lɛaqel. Ad twaliḍ lḥaǧa, ad truḥ ar lmux-inek, ad tt-isqerdec, c'est la pensée. Mbeɛd, ad tt-yawi ɣer la mémoire, ad tt-mémoriser, ddakira. Dayen, leɛqel-ik yexdem ccɣel-is. Tecfiḍ fell-as, tfehmeḍ tamsalt, ad d-ruḥen ɣur-k ad k-inin cehhed. Kečč teẓriḍ amek tella. Rebbi lɛalamin yefka-yak niɛmat lɛaqel u niɛmat lbaṣer, twalaḍ, kečč ad tcehdeḍ cahadat zzur. Atan a lmumnin txedmeḍ nneqma i nniɛma n Sidi Rebbi lɛalamin. Rebbi yefka-yak niɛmat ssamɛ wa niɛmat lbaṣer wa niɛmat lɛaqel, twalaḍ lḥaǧa, umbeɛd txedmeḍ cahada contraire wakken tt-twalaḍ. Dagi a lmumnin i ɣ-d-yefka Rebbi lɛalamin mes'ul. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Amek ara ak-yefk Rebbi nniɛma, umbeɛd ad tt-txedmeḍ di nneqma? Nnan-as: يا رسول الله, yenna-yas عليه الصلاة والسلام: ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور. Iteddu akken yettɛawad-as-id: وشهادة الزور، وشهادة الزور. Armi s-nnan ṣṣaḥaba: ya rit ad yeḥbes ijreḥ-it. Idan a lmumnin, ad nessexdam nniɛma i ɣ-d-yefka Rebbi lɛalamin, niɛmat lɛaqel, wa niɛmat ssamɛ, wa niɛmat lbaṣer, ad tt-nessexdam di nniɛma, mačči di nneqma. Rebbi lɛalamin a lmumnin yefka-yaɣ-d sin yeḥricen n lɛaqel: العقل الظاهري والعقل الباطني، l'esprit apparent et l'esprit profond. L'esprit apparent, lɛaqel i yellan يتعامل مع المحيط الخارجي. Ad tissineḍ lɛilm, ad tsellkeḍ iman-ik i ddunit. La médecine, l'astronomie, la géologie, akk lɛulum. Wagi, lmerkaz-ines d lmux. Yefka-yaɣ a lmumnin العقل الباطني، مركزه القلب. Iwacu? Akken ad tissineḍ Rebbi lɛalamin. S wul-ik ara tissineḍ Rebbi lɛalamin. Ul, c'est un organe ixdem-it Rebbi lɛalamin i netta kan. Liman deg wul i yella. Tteqwa n Sidi Rebbi lɛalamin deg wul i yella. La médecine a lmumnin tewweḍ anda tdikuvri ayagi-nni i d-yenna Rrasul عليه الصلاة والسلام: ألا في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Lɛebd la yiwet tecriḥt d tamecṭuḥt tesɛa 250 grammes, ma tewweḍ 300 grammes. Ma tgerrez tecriḥt-agi, agerbuz-nni bnadem akk igerrez, ama yezmer 120 kilu, akk igerrez. Ma yella ur tgerrez ara tecriḥt-nni, akk agerbuz-nni 120 kilu-nni ur gerrzen ara. Idan tura a lmumnin, laṭibba ufan-d belli exactement ul d win i d lɛaqel aṣli. Deg wacu i d-ufan a lmumnin? Asmi xeddmen la transplantation du cœur, ttɛawaden ul, yiwen yuḍen ul-is, ad s-ɛiwden ul n wayeḍ nniḍen ad ilḥu, ad iɛic normal, ad iɛic. Rebbi lɛalamin s yenna-yak: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Ad k-sḥefḍeɣ ay amdan, ad k-ssiwḍeɣ, ad k-fkeɣ leɛqel, ad k-fkeɣ lɛilm, ad k-ssiwḍeɣ anda ad twaliḍ layat-inu, lmuɛǧizat-inu, kečč ad twaliḍ. سنريهم آياتنا. Acu d-ufan a lmumnin? Yenna-k yiwen yuḍen ul-is, il y a une indication à la transplantation du cœur. Walakin, malheureusement, win akkenni umi ara beddlen, win akkenni, win ay yesɛan ul, c'est un athée. Walakin win ay yuḍen akkenni, yettamen s Rebbi lɛalamin. D lmumen. Walakin ul, win akken ara s-beddlen, d lkafer. Asmi s-beddlen ul-is i winna, yuɣal d lkafer. Agerruj-nni yuɣal d lkafer. D sser. Wagi zik yella yettamen s Rebbi. Asmi s-nbeddel ul, ul n lkafer, yuɣal d teǧǧa-nni d lkafer. إذن صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم i d-yennan: ألا في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. إذن lmumnin, le cœur, d netta ay d l'organe i yessnen lɛilm n liman, i yessnen lɛilm, يفقه علم الإيمان, ala ul. Ur tezmireḍ ara ad tamneḍ s wanzaren-ik, neɣ ad tamneḍ s turin-ik, neɣ ad tamneḍ, yefka-d Rebbi un organe d ul. الله لا ينظر إلى أجسامكم وإلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. إذن lmumnin, ul n bnadem d win ay d aneṣli, d win ay d ṣṣeḥ. Qrib a ccix. Qrib. Ihi lmumnin, teǧǧa bnadem d acu ara s-tefkeḍ lmakla. Fkiɣ-d Rebbi lɛalamin lmakla. Yenna-d Rebbi lɛalamin: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Ččet lmakla n wayen i ken-id-rezqeɣ. Walakin d acu d lmakla n leɛqel? وهو العلم النافع. D acu d lmakla n wul? D liman n Sidi Rebbi lɛalamin. أول آية i d-yenzlen di Lqur'an Lkarim: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Lis au nom du Dieu qui a créé. Iweǧǧeh lmumnin, اقرأ i lɛaqel. يخاطب العقل. Ɣer ay amdan, s leɛqel-ik a ḍahri, ad tissineḍ ddunit, ad tissineḍ lɛilm a ḍahri, bac ad teẓreḍ lmexluqat n Sidi Rebbi lɛalamin, ad teẓreḍ lmuɛǧiza n Sidi Rebbi lɛalamin. اقرأ باسم ربك, s yisem n Rebbi, s wul-ik ad tissineḍ Rebbi lɛalamin. Ya lmumnin, ad neḥṣu akka kullec ar wul. Ur yella yiwen yeǧǧa čamar neɣ yelsa mliḥ, neɣ wigi akk ḍahira, لا ينظر إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Kullec d ul ay atmaten. Ad nṣeffi ulawen-nneɣ, ad nelli ulawen-nneɣ ɣer lxir, lemḥibba deg wul, liman deg wul, ad nelli ulawen-nneɣ ɣer lmaḥibba n Sidi Rebbi lɛalamin, ad nelli ulawen-nneɣ ɣer lemḥibba n wagar-nneɣ. Ad nṛebbi deg ulawen-nneɣ lxir, ad nṛebbi deg ulawen-nneɣ tamusni n Rebbi lɛalamin. D wagi lmumnin, s wagi i ɣ-ikerrem Rebbi lɛalamin, ikerrem-aɣ s lɛaqel, lɛaqel aḍahri u lɛaqel abaḍni. اللهم ارزقنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ورزقا حلالا وحلالا طيبا وحلالا طيبا وحلالا طيبا. يا آمين. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. سمحتي ما طلع شي طرف الله ويعطيكم الصحة.